Aleluya. Nɔvinye lɔlɔtɔwo, egbeyaselawo, megado gbe na mi le egbe ŋkeke nyui si ke Aƒetɔ Mawu gbatsɔ na nye kpli wò la ta. Eye yeƒe gbetakpɔla gava do ɖe ŋkuwò me gaƒoƒo ya me. Eye menya be wò hã ele eto dzi be yease enya nyui yawo. Enya nyui ƒe ɣeyiɣie me mi le fifia. Enya nyui ke na be wokpɔa nu nyuia eye wokpɔa agbe nyui nɔnɔa kple enudzedziname kple vevietɔ agbekpɔkpɔ le Kristo me la, yeƒe ɣeyiɣi mi le ya. Elabe manye enu si ke wɔ ya ɖo o alo wɔ nuku na wò hã o. Elabe nye kpli wò la mi le nu siwo le edzi yim. Nye kpli wò la mi le nu siwo le dzɔdzɔm la, mi le wo kpɔm eye mi le wo sem. Eye mikpɔ leke xexeame tsaka ɖe wo gbe kple nɔnɔme vovovowo heke tsitre ɖe Mawu ƒe enuwɔwɔwo ŋuti. Vɔ ele be míawo ke nye Mawu ƒe nuwɔwɔwo la, edze bena míanyɔ eye míakpɔ nu kple míaƒe ŋkuwo eye míanyɔ akpɔ nu kple ase nu kple míaƒe towo. Elabe nɔvi, leke nuwo le yiyi ɖo fifi la, ele ɖeɖem fia mí kɔtɔe be míanya be Aƒetɔ ƒe nya siwo katã wògblɔ la, wo katã wole eme. Mawu aʋafiagã ƒe nya siwo katã gblɔ la, ele eme eye wole eme vam ɖe enu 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 enu. Ke ye gɔme nye bena enuwo katã la va eme pɛpɛpɛpɛ alo nya siwo katã Mawu ŋutɔ gblɔ la, wole ava me kokokoko eye mada o. Meka ɖe edzi be enya ma dzi míawo hã míxɔ se. Enya ma dzie wò hã nèxɔ se. Ye eyɔ ɖokuiwò be yenye Mawutɔ alo Kristotɔ alo yenye Mawusubɔla ɖe agbekpɔkpɔ ŋuti ta. Vɔ edze be míanye eye míaka ɖe edzi be nyateƒee nu si wɔm míle la, míle wɔm le nyateƒe me. Alo Mawu si subɔm míle la, míle subɔm le ɖoɖo si ke tutu Mawu ŋutɔ ɖo da ɖi na mí amegbetɔ siwo katã le va xɔe dzi se alo mí ame siwo xɔe dzi se vɔ la, ɖoɖo ma ke ɖo da ɖi la, ye dzi ko míate ŋu azɔ ɖo ale be eh, edomenyinyi ke doa go tso yeƒe ɖoɖowo me la, ne wòanye míaƒe domenyinu, ne míawo hã míagblɔe be nyateƒee Mawu ke wɔ dziƒo kple anyigba la, nyateƒee ye tɔe míenye. Eye elé mí ɖe asi, eyae le mía kplɔm, eyae kpena ɖe mía ŋuti, eyae nye míaƒe nu sia nu. Vɔ leke míate ŋu awɔ anya esiawo nenye be Mawu mena nunya, esidzedze kple aɖaŋuɖeɖe mí kaba be míate ŋu adze si sia alo ase gɔme o. Mawu ena mí nunya, sidzedze kple aɖaŋuɖeɖe. Eya ta egblɔ le eme nya be ne ame ɖe hiã nunya la, nebia ye Mawu ke nana favorablement alo ke nana faa. Ke megbea be yemana yeƒe viwo o. Nɔvinye lɔlɔ̃tɔwo, nu si ke medi be nànya le egbe ƒe ŋkekea me ye Mawu di be nànya alo míanya ɖe du la ye nye be nɔnɔme ɖe me Mawu di be yeakpɔ mí le. Eya ta etsɔ eɖokui tsɔ va sa vɔ ɖe enye kpli wò ta ɖo. Ame ɖewo tɔxɛ Mawu di be mízu na ye. Ne míate ŋu akpɔ gome le yeƒe nuɖoanyi alo ŋugbedodo siwo do ɖe míaƒe agbe ŋu la, be ne míatɔ kpɔ gome le eme, ne wòasu mía si, ne míakpɔ dzidzɔ tso ŋu, eye míatsɔ kafukafu atsɔ na eya ɖeka ma ko. Nɔvinye, megblɔ be eŋu ɖe ke eye ŋute si keke azɔ la enye enyateƒenya ƒe ŋkeke alo enyateƒe ƒe ɣeyiɣiawo ye me mi le ya. Eye míakpɔ gbɔ nyuie ɖe bena nyateƒe si ke dodom tso Mawu ƒe nya me la, mi le xɔm abe ale si ke tutu wòdo go ene. Be ne natɔ wɔ dɔdeasi si ke ta ye wodɔe ɖo, ne natɔ wɔe le míaƒe agbe me. Ale be míate ŋu anye Mawu ma tɔ le blibodede me. Ele leke ye Mawu di be mínɔ na ye ɖo la, ne míanɔ nɛ nenema pɛpɛpɛpɛ. Be gomekpɔkpɔ kewo katã le mía mía si le Mawu me la, be wòate ŋu su mía si abe lãmesẽ, agbedidi, vovo, ɖeɖekpɔkpɔ, ŋutifafa, dzidzɔ kple vovo va kpe ɖo godoo eye gawu la, agbe mavɔ. Eye gawu la, agbe mavɔ. Eye gawu la, agbe mavɔ. Agbe mavɔ. Nɔvinye, leke ya ate ŋu akpɔ agbe mavɔ o? Meka gbɔ ya akpɔe le o? Etɔ ku nɔ wò gbɔa? Ao. Xɔlɔ̃ ɖe gbɔa? Ao. Egatɔ ɖe gbɔa? Ao. Alo kesinɔtɔ ɖe gbɔa? Ao. Alo amegã ɖe gbɔ be nye amegã ɖe gbɔa? Ao. President ɖe gbɔ ya? Ao. Menye amegbetɔ ɖeke gbɔ ye o, ke boŋ Mawu ɖeka gbɔ. Mawu ɖeka gbɔ ye miakpɔe le. Mawu ɖeka si ke nye Mawu ke wɔ nuwo katã la, ye gbɔ ye esiawo katã le na mí. Eya ta nɔvinye yɔyɔ va na wò le gaƒoƒo ya me bena nàfɔ ŋku nyɔ ne nàkle elabena wò akaɖi ƒe game su bena wò ke nye Mawuvi la nàtso ne nàkle bena Aƒetɔ ƒe ŋutikɔkɔ ke dzo ke dze ke dze ɖe dziwò la nakle ɖe xexea katã me ale be esi ke minyae nyuie ɖe bena Míawo mí le xexea me vɔ la, mí menye xexea me tɔ o. Vɔ Mawu le gbe de asi na mí abe mí ame siwo nye tɔ ene bena míatso ne míaklẽ, míatso ne míaklẽ Elabe Mawu ƒe ŋutikɔkɔe kple eƒe akaɖi ke klẽna ɖe Evia ƒe agbe dzi la, edze ɖe ta dzi na mí be míanye xexea me ƒe kekeli eye xexea me nakpɔ kekeli sia ne wòava Aƒetɔ la gbɔ. To yeƒe nyateƒe ke wòtsɔ de nu me na mí ƒe gbɔgblɔ etsimatɔtɔe. Bena ne mígblɔe aleke tutu wòle ɖo, aleke tutu Mawu tsɔe de nu me na mí ɖo la, bena wɔ eƒe dɔ le ame siwo gakpɔtɔ gakpɔtɔ le vivitia me, bena wonava kekeli la gbɔ le Aƒetɔ Mawu ƒe kpɔkplɔ te. Eya ta nɔvinye, ele gbe ɖe sem fifia, mègabui be nye ƒe gbe sem ele o. eye mègaxɔe se hã bena enye ƒe gbe ye sem yele o. Ke boŋ xɔe se ye nàka ɖe edzi be Mawu ƒe gbe sem yele. Elabe enuƒo si ke do go le do go le le go dom le menye la, menye nye ŋutɔ ŋusẽ nye me ye le go dom le o. Ke Mawu ŋusẽkatãtɔ ƒe egbeɖeɖe nu kple eƒe gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ nu ye le godo ge le ele godo na wò le gaƒoƒo ya me. Eya ta see ne nàxɔe se be Mawu le nu ƒom na ye. Nɔvinyewo, eŋu ɖe ke eye eɣe dze. Eŋu ɖe ke eye míekpɔ leke ye. Enuwo le yi ɖo megagblɔe ke. Vɔ edze be nye kpli wò ke le mía ɖokui yɔ be xɔsetɔ la, edze be míaɖe xɔse ƒe afɔ. Edze be míanɔ xɔse ƒe agbe. Edze be míawɔ nu abe xɔsetɔwo ene. Eye manye xɔsetɔwo ke woxɔa nuwo dzi se ko o, ke xɔsetɔ vavãwo ke woxɔ Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe dɔ si ke wòwɔ na mía amegbetɔwo katã na míaƒe ɖeɖekpɔkpɔ la nu le yeƒe ŋusẽ kple eƒe gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe nyaxɔxɔ ɖe akɔ si ke le mía dzi bene míate ŋu xɔ nya ɖe akɔ na mí, ne míate ŋu se Mawu ƒe nya gɔme le nunya kple sidzedze kple aɖaŋuɖeɖe si ke Mawu tsɔ na mí la ta. Eya ta nɔvi, mele kuku ɖem na wò be edze be nàse e Mawu ƒe gbe egbe. Mawu ƒe gbea be xɔse vavã si kpɔa Aƒetɔ Mawu Dziƒoʋĩtɔ la ƒe amenuveve. Xɔse vavã ɖe li si ke kpɔa Aƒetɔ Mawu Dziƒoʋĩtɔ la ƒe amenuveve. Ye gɔme ɖe? Xɔse vavã si kpɔa Aƒetɔ Mawu Dziƒoʋĩtɔ la ƒe amenuveve. Gbe sia gbe abe ale si ke míatɔ mí senɛ eye ame geɖewo hã gblɔnɛ nenea, mígblɔna be amenuveve, amenuveve, amenuveve. Yes, it is true. Nyateƒe nya wònye. C'est une vérité incontournable. Nyateƒe nya matrɔmatrɔe be amenuveve. Vɔ fi ka ya amenuvevea tso koŋ ya? Xɔsetɔ nènyea? Kristotɔ nènyea? Xɔse vavã si kpɔa Aƒetɔ Mawu Dziƒoʋĩtɔ la ƒe amenuveve. Biblia gblɔ na mí be ke ne xɔse mele mía si o la, míate ŋu adze Mawu nu o. Elabena ele be ame si ke te va Mawu gbɔ la naxɔe ase be Mawu li eye wònye eteƒeɖola na ame siwo dinɛ vevie. Xɔse vavã si kpɔa Aƒetɔ Mawu Dziƒoʋĩtɔ la ƒe amenuveve. Xɔse ye míate ŋu xɔ atsɔ xɔ Mawu ƒe amenuvevea. Menye mí le gbɔgblɔm gbe sia gbe be Mawu ƒe amenuveve, Mawu ƒe amenuveve koa, ko evɔ o. Ame sia ame nya be Mawu ƒe amenuveve. Vɔ amenuvevea gɔ leke le wò kaka amenuvevea le asu asiwò ye le vevie nam. Ye le vevie na Mawu. Eya ta Mawu tsɔe de nu me na yeƒe dɔlawo, yeƒe gbetakpɔlawo be ɖe wonaɖe eƒe gbeƒã na mi, ne miawo hã miate ŋu ase egɔme ale be xɔse vavã si ke la su asiwò be nàte kpɔ Mawu Dziƒoʋĩtɔ ƒe amenuvevia la, bena nete ŋu su asiwò Ne màganɔ gblɔm le nu me ko be amenuveve tae amenuveve amenuveve o, elabe amenuveve tae nyateƒe ya to. Vɔ ɖe amenuveve ya ɖe esu asiwò nyateƒea? Alo wò ŋutɔ le agbagba dzem be yeate ŋu atso amenuveve ƒe mɔa mahã? Elabe wò ŋutɔ ƒe agbagbadzedze alo abe ale si megblɔe va yi tsɔ ene be nye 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 edɔwɔwɔ to edɔwɔwɔ to esia ƒe dɔwɔwɔ me ye o, ke boŋ xɔse si ke nye xɔse vavã la ye kpɔa Mawu ƒe amenuvevea, ye sea Mawu ƒe amenuvevea gɔme. Eya ta nɔvinye, esi nèle to ɖo gaƒoƒo ya me la, medi be nàse nu ɖe gɔme eye ale be wò ŋutɔ ke nye ametia katã la, nàkpɔ ɖokuiwò le Kristo me. Menye Kristo godo o, vɔ nàkpɔ ɖokuiwò le Kristo Yesu me. Ne nànya be yenye Mawu ƒe vi, eye hafi eya neva eme le agbewò me, ne nàte ŋu akpɔ ɖokuiwò azɔ be yenye Mawu vi alo yenye Kristotɔ la, edze be xɔse vavã si ke kpɔa Aƒetɔ Mawu ƒe Mawu Dziƒoʋĩtɔ ƒe amenuveve la, eɖo la su asiwò. Eye leke la wòe ate ŋu su asiwò la, ye nye nu si ke gblɔm mi le na wò. Ye nye nu si ke Mawu tsɔ de dzi dzi na mí alo tsɔ de nu me na mí be mí ɖee gblɔ na yeƒe dukɔ si ke ye lɔ. Nɔvi lɔlɔtɔwo.